mrekanang tunggu pisan. Sang Catur Séna, Wangapati, Rajapati, Banaspati, Banaspati. Hyang Prabu Akasa. Hyang Ibu Pertiwi. Wadah Akasa nglawan Hyang Pertiwi. Angkat. Sigit. Makanya pengasutan itu. Alon, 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 Gusti. Aku gedé ngomong sekarang alon. Nah, tanah, tanah, mana coba? Terus, Ratu. Eh, misi ngayah meklak-klak beneran Gusti Patih. Yén kadi rasa siaté magulung-gulungan. Enak, enak, enak. Alon, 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 alon. Acara kada sampun. Ngarap, ngarap apiné. Saja lah, cara munyin gitu. Né yén suba nak wisésa. Ada durat maka mai. Ngrejek waké sedeng waké pules. Nyén sujatiné cai, nyén adan cainé. Sugra titiang ngojah kadi baos dané, Ratu. Walu nata kita. Eh, walu nata ibu, eh. Masama kena ya, ya tinggi. Sira, Arya anu patih werda ngawiri. Mari kana jaga Lemah Tulis. Né sing ada ulian ramé ngujang di Lemah Tulis né madan Arya Werda Patih Mahori. Ada yang berapa? Inggih. Patih Manguri. Eh, dong Patih Manguri cai. Sangapa nyenguk kita satria utama? Nyén kal ngorang ci ka satria mautama? Menawa anu siji, loro, telu, 15. Demam berdarah. Minab ada nyén ksatria magogoh cara cai. Donya gesik, yén anu dua, ketelu, 15, acak ngorin mai. Liu munyin wakéné walu nata. Ayo, teki mengarani ksatria mautama. Né sing ada ksatria mautama ditu Lemah Tulis. Apan anu makeling sira, Empu Brana. Minab utusan sira. Aku napi di Pragata Jiwa Permana. Né sing ada lian utusan iya Empu Brana. Apa, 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 apa? Itu datang aku utusan Empu Brana. Inggih. Itu piperani wa berlayu sira walu nata. Dong cai utusané Empu Brana. Mati tugas kamu mati yang ada di Bukawati gitu. Iya. Wah, wah, pupuk cekuh kuwi. Ksatria para pupuk cekuh, bebanu belek. Ngawur sampun pupuk inanam Siwa Dwaranci. Mirip pupuk san Siwa Dwaranci nih. Triaksara, panca aksara, dasa aksara menawi sampun. Heboh bae kadang Siwa Negara. Mirip ngidang kadi rasa cai numalang. Dasa aksarané menadi panca aksara. Panca aksarané menadi triaksara. Triaksarané menadi dwi aksara. Numalang dwi aksara menadi ongkara mantara. Iku nganti tancuk ijo. Wani angrecek sira walu nata ri sedek. Duh, mirip ang mekado andel. Kena cainé bani ngrejek wakéné sedeng wakéné pules. Atang, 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 watekin para patih semua sedang. Mula getap kini pepatih ke di Lemah Tulis. Wong bang ucap. Iya, tuh. Ya, gata goyang. Apa yang kita lakukan di kandang Dharma Wesi? Ya, ya, ada sira yang mau labdang lakukan di kandang Dharma Satu. Mapan ibu lawan Dharma Wesi? Nih, lakukan di kandang Dharma Satu. Sira patari duduk besar gitu. Manglayan di kandang ngaji sastra. Mapan itu beri duduk besar kenai, uliané ngaji sastra. Manglayan di kandang Dharmaning Pangliakan. Sing ada lén, sastra ini pelajari dong ngajak ngeliak. Apa? Ya. Yén Dharmaning Pangliakan. Yén Dadi angon maketulung. Yén bisa ngeliak angon maketulung, nika luung kita. Apa yang ngarani liak? Apa namanya liak? Li ngarani linggih. Li ngarani aksara. Li tegesé linggih, a tegesé aksara, liak tegesé linggih aksara. Wapan liak ya tegesé linggih aksara mari kanang sariraning manusa. Yén liak aksara tutur kadi aksara manusa. Sang mari kanang kulit, wang mari kanang rah, wang mari kanang otot, wang mari kanang walung, wang mari kanang walung kepala. Mula ditu genep di awak manusa gitu, Paman. Yaya tu sampai ngaraning panca aksara. Sing ada lian pamadan panca aksara. Walau gitu. Nanging cai. Angamrek kita nang ngajian. Sing mati-mati wong tanpa dosa. Nanging nyai ngajar ngeliak kematian anak sing kabeh. Sepatu ginawa keruk menaikkan anak. Itu Dharmaning Pangliakan. Luhur Panjak Kediriné, panjak Kediriné méwake sakit ati. Pelih wakil madiang panjak sira ditu. Ah. Mangké akadiang punapi tetu. Jani kéngkén kena cainé. Oh. Jani samangkana kaya-kaya satuan to. Yén saja kita salah satuan ini. Samangkana sida bentar kang mastakanda. Nah, jani kéngkén. Pemantu kita mari kanang sunia, ayo. Bang mulih di ke muka suniané. Lepas dari kawat candra kok buka. Bang itu lah dari kawan ini masih kepung. Yan sira sang dewa manik ada tanya lawan kita. Yén teka lantas dini sunia loka takonin tekén Jogor Manik. Yang apa pada jaya jaya dia marah kena. Jaya teki sopi ada pada manguri. Di paraya meja kita. Yén ngamatiang cai, orahan yén waké, Dépati Mauri, ané ngamatiang anaké buku déwa. Wah, yang samangkana, sira Walungatur, mipraya, angantekaken kawisayan. Eh, mula kalatihan. Kalatihan waké kasaktian cai. Wah, cetokaken mangké kawisayan kelawan jiwa sira. Sampai kau maksa. Wah, maju pun rastu jenir. Alon, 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 alon. Alon, alon.